Jæja, þá höldum við áfram með föstudagsþáttinn. Í næstu viku hefjast norrænir kvikmyndadagar. Sóley Björk Stefánsdóttir komin hingað til mín og ætlar að fræða mig það hvernig norrænir kvikmyndadagar ganga fyrir sig. Já, hvernig ganga þeir fyrir sig? Þeir ganga þannig fyrir sig að hérna, við erum sem sagt kvikmyndaklúbunum kvikindi, erum í samstarfi við norrænu upplýsingaskrifstofuna og svona í gegnum hana við sendir á þeim norrænu og við ætlum að sýna sex myndir. Það eru tvær sænskar, tvær danskar, ein norsk og ein grænlensk. Og við höfum fengið sem sagt við í stjórn kvikmyndaklúbsins fengum senda bara svona pakka af myndum, horfðum bara á alveg rosalega mikið af myndum og völdum svona þær bestu, við reynum að velja sko bestu myndirnar og reynum að hafa fjölbreytni. Og hérna og svo erum við reynda líka með mynd sem að sænska sendiráði hefur látið gera íslenskan texta við. Annars eru þær allar á sem sagt þessum norrænu tungumálum og með enskum texta. Sýningarnar eru allar klukkan 6 og við ætlum að sýna bara hverjum degi. Við byrjum á fimmtudaginn og svo er hvar í Sambíóinu. Já. Og hérna og það er bara fimmtudagur, föstudagur, laugardagur, sunnudagur, mánudagur, þriðjudagur. Og hérna svo reyndar erum við með skólasýningu á mánudagsmorgni sem að það sem að efstu bekkin grunnskóla er boðið á mynd sem heitir Mín lilla systir og er sænsk og fjallar um átröskunar sjúkdóminn. Og hérna og það er ókeypis inn á allar sýningar. Ókeypis inn. Já, sendir að það munar rosa það að bíómiðin er nú ekki gefins í dag. Þannig að hérna við heldum þetta líka í fyrra og fengum alveg rosalega góða aðsókn og fólk er greinilega sko spennt fyrir þessu sýningum. Hvað eru þetta margar sýningar sagður? Þetta eru sex sýningar og pluss svo þessi skólasýning. Og hérna við opnum svona með pomp og prakt á fimmtudeginum. Það er alltaf sænska sendiráði að vera með veitingar á opnun og sænska sendiherrann að koma og halda svona smá tölu. Þetta er hérna virðulegt hjá okkur. Og síðan er það bara klukkan 6 alla dagana. Og með að við að sex sýningar, þetta er hvað 15.000 krónur held ég miði venjulega í bíó. Já. Þetta spara sér þarna hátt í 10.000 krónur já, að fara á alla sýningarna. Það er hægt að fá bara mikið fyrir ekkert þarna. Og getum að setja þessa 10.000 krónur bara í, til dæmis, söfnununa hjá Krabbameinsfélaginu. Til dæmis. Það er ýmislegt að gera við peningin, og það væri nú ekki slæmt að gera það. En þið veljið þessar myndir, er eitthvað svona ákveðið þema sem er það kalla fram? Nei, í raun og veru ekki. Meni, við horfum bara myndirnar og hugsum hvaða myndir höldum við að fólki líki best að sjá en auðvitað reynum við að hafa ákveðna fjölbreytni og það er svolítið skemmtilegt með þessa myndir að það eru allar að fjalla ákveðin málefni. Við erum með sko þessa sem ég nefndi áðan, þessa sænsku sem fjallar átröskun. Við erum með aðra sænska sem eru opnunarmyndin okkar sem fjallar einelti og hún er þá þegar að þegar bekkjafélagar hittast aftur á fullorðinsaldri. Og hvernig sá svo sem hafði orðið fyrir einelti text á við það og hérna, text á við skólafélaga sína. Svo erum við með danska mynd sem heitir Jæ heðar ADHD eða Ég hata ADHD og fjallar börn sem eru með athyglisbrest og ýmsarraskanir og hvernig hérna, þetta er svona ákveðið tilraunaverkefni sem er tekið hérna, gert framkvæmt í einu skóla og hérna, hvernig kennslan fer fram en það eru svona breytingar, hún er mjög áhugaverð. Svo erum við með norska mynd sem að það er kona sem heitir Iram Haq sem að er af pakistanskum uppruna sem fjallar svolítið þetta sko hvernig er að vera hérna aðkomu manneskja í samfélaginu og aðlagast því og haldi í sína siði og venjur og tókst þetta þess á milli. Svo erum við með danska mynd kínverska listamanninn Ai Weiwei sem hefur verið sko sem er svona samfélagsrýnir, hefur bloggað og hefur verið í miklum útistöðum við kínversk stjórnvöld. Þannig að það er svona það er verið að fjalla þessi málefni svolítið í þessum myndum. Þú ert búin að skoða þetta, fara í gegnum þetta og margar fleiri myndir. Já. Eftir þá skoðun, hvernig finnst þér norræn kvikmyndagerð standa? Hún er bara alveg stórkostleg og það er alveg synd að við fáum ekki að sjá meira af þessu. Við þurfum náttúrulega að takmarka valið við þessar sex myndir og reynda núna í fyrsta skipti erum við sína grænlenska mynd sem er mjög spennandi, sem heitir Eskimo Diva og erum svona hérna klæðskipting á Grænlandi og hvernig hann tekst á við sitt samfélag. En það er sko, og það er svo, það er svo áhugaverðar, það eru bæði sko skemmtilegar og en líka að fjalla hluti sem bara virkilega skipta máli og það er, mér finnst það oft vanta í kvikmyndir svona þessar sem er boðið upp á í bíó svona dagstæðilega. Þannig að þetta er mjög hressandi.
það kannski svolítið sérstæða fyrir norrænu myndirnar að það sé verið að taka á svona málefnum sem eru kannski ofalega í umræðinni eins og einelti og ofvirkni og svo framvegis? Já, mér finnst það oft og hérna auðvitað eru þessa þjóðir líka mjög þekktar fyrir bara mjög fágaða svona kvikmyndagerð og svona að segja sögur og hérna en svo líka sko, svo er verið að blanda þessu líka saman sko. Og það það sem svo gott. Það sem samt mjög sérstakt í raun og veru föttu við þegar við vorum búin að velja þessa myndir og vorum að skrifa niður. Ég fattaði það eiginlega þegar ég var að skrifa niður hérna dagskrána að ég held að sé, já, það eru fjórar af kvikmyndunum eru eftir konur. Og við höfum nú verið að ræða hérna á Íslandi að konur eigi ekki jafn greiðan aðganginn í heim kvikmyndagerðarinnar og þess að það er. Þannig að það fannst okkur mjög áhugavert, alveg án þess að hafa spáð í því fyrirfram. Þannig að hérna, það gæti líka verið pínu sérstaða hérna, að því að svo erum við líka verið núna að undirbúa sýningar í samstarfi við Bíó Paradís sem verða vonandi í nóvember, ég hugsa við náum að sína fjóra myndir í nóvember. Og þá eftir að við föttum þetta með konurnar í norrænu myndunum, þá fórum við að skoða hverju væri að gera hinum myndunum sem stóðu okkur til búa. Og þá eru eiginlega allt kallar. Þannig að í evrópska, þá erum við komin sko með alla Evrópu undir og Ísland náttúrulega. Sem svo að þetta í næstu viku, hvað á miðvikudaginn voru ekki? Fimmtudaginn, byrjar á fimmtudaginn, klukkan 6, já, húsi opnar hálftíma fyrr af því að við ætlum að svona njóta léttra veitinga með svíjónum. Síðan á hverjum degi eftir það klukkan 6, næstu 6 dagar. Já, og það um að gera fylgjast með bara á, við erum heimasíðu sem heitir kvikindi.is og svo líka ofslega sniðu þetta skrá sig á póstlistan af því að þá fær fólk allar upplýsingar bara hvað að gerast hjá okkur. Við erum oft með svona litlar sýningar, við erum með núna helgina litla sýningu bara svona í litlu rými sem við fáum lánað niður í bæ og hérna og sem að tengist einmitt hérna dömulegum dekodögum kannski eða svona þessum bleika oktober þema og hún heitir Pink Ribbons Inc. Og hérna og fólk getur svona tjekka bara á Facebookin okkar eða vefsíðinni til þess að fá upplýsingar um það líka. Sóli Björk, þakka þér fyrir komuna og ég segi bara gangi eitthvað vel. Já, takk. Og við hvetjum þá sem horfa á til þess að kynna sér kvikmyndirnar, farið inn á kvikindi og skoðið og farið síðan í bíó og hverju meinas degi í næstu viku. Ókeppis. En ekki fara langt hérna á eftir ætlum við að fjalla bæði um byrjandalæsi og svo ætlum við að spjalla við skaffíska tenora. Ekki fara langt.